Tugot, di napalabas. Tinapalabas. Nakaawat iti awag ni Diana manipod iti pulisya nga adda nasarakan da motorsiklo iti igid ti kalsada. Dago sa nagturong da Diana ken Lindon iti nasao a lugar. Kinumpirma ni Diana a motorsiklo ni Ruben tinasarakan dagiti kameng ti pulisya. Mas daw ni Diana no apay ngagdandanag ni Doña Dolores idi maamuan na nasarakan ti motorsiklo ni Ruben. Iti sabali a bangir, saan na natuloy iti pan nakay-deliver dagiti kontrabando ni Lindon. Gapo iti maisaysayang kat at checkpoint dagiti soldado. Iti away, agsarsarita met Dagardo ken Alona. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Diyak amo ti isungbat ko, Gardo. Basta naragsakak no makitkita ka. Ha? Mabutbutengak nga mga no dumteng to ti panawan apan-awan nak. Anya? Gardo, diyak kaya ta mapukaw ka kanyak. Gaputa. Ha? Inarakop nak, Alona? Agayatakan ka, Gardo. Alona, jak impagarap nga ayat nak. Itala makarik na ak iti ayat. Huh? Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Iso ang mabutangak no dumteng ti panawan nak. Alona, Diyos ko, papayakas tayo matan ti marignak. Agayata ka di matan ka ni Alona. Apay ang nagulimag kamatan. Ha? Kagura na kadi iti impudnokan ka? San? Di kan tapulos kagora. Gapo tayo ayatan kamet, Alona. Anay ko, Ne, apay senyorita. kalat ang nakagat ko ti dilak manang. Mabitlaang. Yalaan ka iti inumam adanom. Oh, agtoy, senyorita. Agyaman ak, manang Celia. Kung adagiti lalakay kan babakat, nalabit nga da kano nakalagip kan ka. Iso ang nakagat mo ti dilam. Agpaiso nga tadayta, manang Celia. Iso mati bagbagada, senyorita. Nalabit ang nalagip nak narod ni Ruben. Iso ang nakagat ko ti dilak. Nalabit akasta, senyorita. Adayoak pailang, mangmangagkon, animan Rubenon ti pagsarsaritaan nyo. Mama, Ala, agtugaw ka, Doña Dolores. Mangan kamutan. Jak kayatan ti mangan, napukawan ti ganas ko. Nakaragragsak kayo pa'y ngagsarsarita. Awan ba't gayam serbe ti pagsarsarita nyo? Napana ni Doña Dolores. Agong ungat manan. baybay amon manang Celia. Kasta ti ugalin ni mama. No may papan ka ni Ruben ti pagsasaritaan. Agburak adagos ti dara na. Gumurgura pailakan ka ni Doña Dolores, senyorita. Nakamisuot apimanaw. Wen nga rod, manang Celia. Ipilit na launay ang makikalay sa akan ni Lindon. Amumlatan no anya ti rason ni mamam. No apay nga ipilit na makikalay sa ka ni Lindon. Kayat na ti agbalin a bilyonarya. Wen, tila ang kwarta tinapatagkan ni mama. Kinapod nun, ad-adda nga impatag ni mama ti kwarta na. Ngam iti siyak a mismo nga anak na. Kanayon ada kamata ni Doña Dolores. Adinan kayat ti agsubli iti kinarigat. Arapaap na launay ti agbalin a bilyonarya. Kasla na pudot ti ulom, Doña Dolores. Unayin day ta pa nagsenay mo. Nabak kakadimanan iti sugal? Saan, Linton? Di mo nata ni kaskas o ti makitkitam ita kanya.
Kaya't ko tagsugal ita dito'y kasino. Okay. Maramid mo amin akayat mo dito'y kasino, Doña Dolores. Agtaya ka iti dakkel agatad, tapno dakkel met ti abakan. Well, sigurado na ita, Lindon. Marikrek na ang mga bakak ita iti sugal. Talaga, Doña Dolores? May panamnamak day talin doon. Ngamin agkagatulan ti dakulap kong agsugal. No kayat mo, Doña Dolores. Umutang ka pa'y kanyak iti dakkel agatad. Tapno ad dapay amaragsakan ka nga agsugal. Anya, Agpapas ka, Doña Dolores. ang Lindon, ang mga nuawanan ti pagbayad ko kanka. Sana parikot dahi ta? Saan ka di nga addakan ka dagiti dadduma pay at titulo ti daga day di Don Roberto? Wan, adamin kanyak dagiti titulo ti daga. Oo. Diawan ti rumbang nga pagdanagam. Isaldamanan kanyak ti may sa at titulo ti daga. Ha, Kas iti sigod, agparami dakmanan iti kasuratan iti abogado, nga insaldam ti titulo ti daga kanya. Agpanunot kan, Doña Dolores. maya ti singasing ni Lindon kanyak. Ado pa iti kinabaknang nga da kanyak. Babaan kadagiti sanikwa day di Roberto. Mabalin mo at ngaylakok dagiti daduma sanikwa na. Ngamlimad lang day to'y ngaramida. Tapnusan amamuan ni Diana. Wan, kasta ngagpaiso ti aramida. Agpapasak nga agsugal no adon te kwartak. Driver! Iparpartak mo pa iti agmaneho. Naska na makadanon ta dagos iyay mansyon. Uy, Doña Dolores. Magagaran ako na makaigam iti ado ang kwarta. Numabalin, isaldat, wenno ilakok lang ang dagiti sanikwa na di Roberto. Oh, nagmayat ti agbiag. Nuado ti kwartam. Gardo, anya pa'y lahang teraramidem. Umay kagdigosen. Sa anak ng digos. Si kalangan ti agdigos, alaw na. Nagsaor ka matan. Umay kakit din. Nagmayat taglangoy. Buyaan kalatan nga aglang mo eh. Kasta gaya ma. Di nagbasain na. Sana kag sarte nga ginggasan kang agdigos. Ha. Anyat yar aramedon da alaw na kan gardo je karayan. Agkin-kinamat da. Kamkamatan ni alaw na ni gardo. Naragsak da adwa. Nagpasig da iti tunggal maysa. Itala ang makitak ni alaw na ang naragsak. Jak idan singaon. Agawi dakit din. Taagluto ak iti pangaldawan mi. Kaya't ko launay ti singasing mo, Linton. Kas kumaita. May bos manan ti kwarta. Gapo iti pandakaabak ko iti sugal. Isungarod ako nagkanggang agpanunot ka na imbag, Doña Dolores. Adamin kan ka desisyon, ngamin, addakan ka dagiti titulo ti daga day di Roberto. Oh, malas! Adumanan tinaabak kanyak. Talaga kasta ti sugal. Saan ngagnanayon anagasat ka. Bumawi kan tumanan, Doña Dolores. Oh, Ano siyak? Awan ti parikot. Nga uray agsasaruno ti pannakaabak ko.
Ato nga minti kwartak, Doña Dolores. Amom, Lindon. Talaga, nga palan ka. At dalata kwarta, mapagsugat mo. Anya ngay, umutang ka kadi kanyak, iti pagsugal mo? Sige, Lindon. Pautangan na, iti pagsugal ko. Simangpatan ni Doña Dolores. Madlaw ang madimanan ti Jarna. Adaytan. Doña Dolores. Di na kasarsarita! Ay. Ah! Kunakon kat. Linabasan naklatan. Nalabit ang naabak manan iti sugal. Damag kumakankwana no nanganan, taidasarak kuma. Ngampim manaw mutan. Ay, una yan day tanga amok. Naigumunan iti sugal. Inaldaw nga adday di pagsusugalan. Manang Celia, Si kamot gayam, senyorita. simmangput ka din ni Mama? Uwan, senyorita. Napudot man ang ti ulo na. Naglayon adagos iji silid na. Unay lakit din ni Mama. Kanayon napudot ti ulo na. Amuklatan anaabak iti sugal, senyorita. Nairwama kun iti kastadyar na. Tinasaya at di mulatan kasarsarita. Tamangan no agriri kayo manan. Wan, Manang. Pagkalma umpay tirik nana, tapno maliklikan tiriri, senyorita Diana. At to'y titulo ti daga, agraman ti mansyon. Anya nga tano da ito'y laangan ti saldakin ni Lindon. Sigurado adak kalagatan da ito'y. Inutukon nga isaldakin ni Lindon dagiti sanikwa day di Roberto. Kayat ko ang mapagnumaran ti kwarta. Magatang ko amin akayat ko. Wen, daytoy langan ti saldakin ni Lindon. Mama, rumor ka kadimanan? Ko saan niya? Apay, adda ka di ba ka? Mama, kaya't ko latagkid daw iti pamakawan. Ne, apay ko mga kid daw ka iti pambakawan kanya, iha. Gapo iti panang sungbat ko kada kayo, iti naminsan nga aldaw. Dayjay, kwa, awanan dayjay iha. Nalipata kon. Iso nga wan ti rumba nga ikidawa may ti pambakawan iha. Agyaman hak, Mama. Tilang makunak, Diana. Di mon sa pulan ni Ruben. Gaputag saysayang kalang iti kanito. Kwa, Kita, awan ti mapasamakan ka no sa pulam lata ni Ruben. No talaga ngay ayatan na ka, idi pailangan nagparangkan ka, iha. Diana, saan na ka ngay ayatan ni Ruben? Naskan nga aklo namon dayta. Parparigatom lang ti bagim. Mama. Masya na kun ka, iha. Nagbaliw pa yan ti bagim. Madlawan nga daimrasam. Takasano, pampanunutam latan ni Ruben. Nasarakan nga agpaiso ti motorsiklo na. Ang maging gaita, saan pailaan nasarakan ti bagina? Anya pa'y lati ar-aramiden nyo nga ay. Gardo, alaw na. Mangan kayaw. Wan tatang. Gardo. Adto ti inapoy kan sidaan. Agaman ak, alaw na. Adto pa ti kutsaram. Sika talaga.
Iawat mo amin na nakasapulak. Alaw na. Anya ti ar-aramidem, anak ko. Tatang, Kabaalan mat ni Gardo ti mangala iti kasapulan na. Saanen ang masapul pay as sika ti mangted? Ala, mangan kamatan. Bayam ang mangala ni Gardo iti kanan na. Kasapulam ti agina na, senyorita. Di ka unay agbambannog. Makadadaal day ta iti salunat mo. Husto matkit din ni mama. Nabaybay akon ti bagik. No daduma, malipatak pa yan ti mangan. Wan nga rod, senyorita. Madlaw ti imresam. Diyak ngamin maliklikan ti agpanunot, manang. Kalat ngamin ti panagpukaw ni Ruben. Kasla imposible day jay anapasamak. Maawatan ka, senyorita. Ngam di mo kumamat baybayan ti bagim. Manang, kayat ko ti agaliwaksay. Mapantay di planta ti asukar. Senyorita, Manghala ka iti sumagmamano abadom. Umyan ta ijay iti makalawas. sika ti makaam mo, senyorita. Kaano ti papantay di planta? Itamat laeng. Adamot pagturugan ta ijay. Ammo ko no apay anapanunot mo ti mapan ijay. Kayat mo ti lumangab iti presko nga angin iti minuyungan. Husto ka, manang. Nalawat ti aglawlaw ti planta iti asukar. Nagado kayo apaglinungan. Kan saan laaday ta, senyorita? Adu pa'y ti mapuros abunga ti kayo ijay. Mula day di papam. Agpayso dayta, manang Celia. Kailiw kumatan ti agpuros iti bunga dagiti kayo ijay planta. Ala, saan kayo alapdan, iha? Mapan kayo lata iti kayat yu apapanan. Agyaman ak, mama. Siya kon ti makam mo dito yung mansyon. At damat ti driver ko nga all around ti trabaho na. Kabalan na ti agluto kanda tumapay. Mama, Isupay lang ti baon ko. Kabayatan ti kawan ni Celia babaunan dito yung mansyon. Nasaya at matkit din no agbakasyon iti may sa alawas na jay ababaunan. ha? Naumaak ngaminan amang kit-kita iti naglaad arupa na. Ha? Si bibiyag pailaday di papam, ison ti makit-kitak dito'y mansyon. Kabisado kon ti garaw na. Mama, saan kumamat akasta ti ibagam ka ni Manang Celia? Nabayagan ababaunan dito mansyon. Iso akas lakamang matan ti pamilya tayo. Ay saan? Jack Maclon na may bilang akamang ti pamilya tayo day jaya Celia. Kaputawan ti laad iti pamilya tayo, Diana. Mama, Bak nang laeng ti bigbigak a kapamilya. No marigrigat, ha, sanan, orayawan ti kabagyak, no marigrigat matlang. Apay pinayabanak dito'y mansyon mo, Doña Dolores? Napatiglaw na iti bagakan ka, Lindon. Pagsayaatan, no? Anya? Pagsaya atak laeng, Lindon. Nagsaritaan ta pa yan, dahito yabanag. Kasta ka di? Wan, ti kayat ko, sika, kansyak laeng ti makaam mo, iti dahito yabanag. Ha? Diyak kayat amaamuan ni Diana daytoy apalimad. Sigurado aguraan kan laksidin nak nga ina ti anak ko. Anya nga min dayta? Mabalin ka di ngay bagamon? No anya apalimad dayta? Anya apalimet ti kayat nga ibaga ni Doña Dolores ken ni Lindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay,
musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.